Turashimire komandanya kumviriza ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwaramutse gute inshuti bakunzi bacu hano i Washington DC, muzindukanye na Diana Nininahazwe. Muti twabateguriye iki none mu gatondo kuno wa gatandatu nkuko bisanzwe imisi yose ya gatandatu aho turaza guhera ku makuru y'akarere k'ibiyaga binini azikurikirwa n'ikiganiro iwanyu mu ntara. Inyuma y'ico kiganiro duca tubasusurutsa biciye mu muziki. Musangwe ikaze kandi mwakoze gucagura ijwi rya Amerika. Nongere ndabahe ikaze inshuti bakunzi bacu. Amakuru tuyahere mu Burundi aho bamwe mu banyagihugu baba mu mihingo itandukanye basaba kuronswa amazi meza kugira ngo bashobore guhangana n'ikiza c'ibihara vy'inkende. Ibiharuro vy'abandura ico kiza mu Burundi bibandanya kuduka. Wanyuma ubushikiranganji bw'amagara y'abantu bwatangaje ko bwasanganye ubwandu n'uwo mu ntara ya Ngozi. Inkuru y'ijwi rya Amerika yateguye iciye ku bakunzi bayo mu Burundi, murayisomerwa na mugenzi wacu Thierry Ndayishimiye i Kigali mu Rwanda. Ico kiza c'akaranda k'inkende mpox cemejwe na leta ibicishije mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida kuva ku igerekerezo rya 2025 ukwezi kw'indwi uno mwaka. Ni nyuma yo kubeshuza ubujejwe amagara y'abantu mu karere k'ubuvuzi ka Bururi ko hari abantu batatu bari ku musego bagwaye iyo ngwara. Inyuma yo kwemeza ako karanda, umushikiranganje Redwine Baradahana ajejwe amagara y'abantu asaba abarundi mu manama atandukanye abagabisha kubahiriza amabwiriza y'isuku kugira ngo ako karanda nikagume karandagata, kubera harimo kijanye no guhimiriza abene gihugu kugira ngo twikingire, gukaraba kenshi n'amazi meza n'isabuni, gukoresha imiti yo kwihanagura mu minwe bimwe twita amadesinfectant, kutegerana cyane igihe turi nko mu masengero, mu masoko cyangwa mu bindi bikorwa, mu mashure, tukagerageza gutandukanya kumwe twabikora muri corona kugira ngo tureke kwanduzanya. Ako kama ariko ntikariko karubahirizwa mu bibanza byo mu mihinga itandukanye bihuriramwe abantu benshi. Mu isoko ya Kotebu mu gisagara ca Bujumbura naho haribonekeza indobo ku bwinjiriro bumwe bw'iryo soko usanga atamazi arimwo. Abakorera muri iryo soko bavuga ko bafise ubwoba ko ako karanda gashobora gutema gatongora. Ntibyoroshe na gatoya kubera umwe wese yinjira uko ashatse, yavuye nta himiriza rihari rikomeye. Kuravye nko mu yandi masoko nko kwa Siyoni usanga bakaraba neza, hasanga hari nk'umuntu ari ku muryango uwinjiye adakarabye akamugara agakaraba. Abantu baranamukanya gose kandi uravye mbere ico kiza umenga nta nico kibabwiye. Ibintu vyo gukaraba biratugoye cyane no gukuramukanya, twebwe usanga twibagiye tukaramukanya tugaca tubura n'amazi yo gukaraba. No ku bituro bitandukanye byo mu gisagara ca Bujumbura bihagararamwe imodoka rizunguruza abantu, akamu k'umushikiranganje ajejwe amagara y'abantu ikariko karubahirizwa. Uyu numwe mu ngenzi yayaze n'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Nga muri parking urabona nta hantu woza urakaraba kenshi hariho. Karubazi yuko bari bazanye amabombo bakagira ngaha aye ku murongo abantu bakaza barakaraba, ubu nta bihari. Bategezwa gukorana ko mukuriye. Urumva yuko kubyikingira ntibiba bigikunze. Ahandi abahakorera basabwa gukurikiza amabwiriza y'isuku kugira ngo ako karanda k'inkende nikabandanye karandagata ni mu mashure. Igitega ku mugwa mukuru wa politike haharurwa amashure menshi yisumbuye afise uburaro bw'abanyeshure. Abarongoye amwe muri ayo mashure bavuga ko ubukene bw'amazi butazoborohereza gukora isuku neza abanyeshure nibava mu buruhuko. Ariko ku ishure ryisumbuye ryitiriwe umutagatifu w'ubwitonzi aho nyene Igitega, Patiri Simoni Nzigirabajya arirongoye yabwiye abakunzi b'ijwi rya Amerika ko ku ishure arongoye atakibazo bazogira. Turazi kugwaruka ruzoshika hano rukumburanye cyane gose rukeneye kugwana mu nda, ariko tuzogerageza dutangure tubasigurire tubibutse kandi twizeye ko bizogenda neza. Twebwe twaragiriwe ibakwe turaronka abagira neza badufasha gushiraho ayandi mazi twisangije ya forage. Nibaza ko atakibazo kidasanzwe tuzogira c'amazi mu vyerekeye isuku. Iyo ayo ya Regide zataje ayo yuwacu arashobora gukora. Kumbibe zimwe zimwe Burundi buhana n'ibindi bihugu amabwiriza y'isuku mu ntumbero yo guhangana n'akaranda k'inkende mpox naho nyene ntari karakurikizwa. Abaca ku rubibe rwa Gatumba ku rubibe Burundi buhana na Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bavuga ko birenganira ukuri kwamye. Basaba ko hoshigwaho byangombwa kugira ngo ntibafatwe n'ako karanda benshi bavuga ko kaje kava muri Kongo. Najabuke muri iyo ndwi heze sinakaravye umuntu yigira uko nyene kubera
ata bintu bihari umuntu yokarabiramo. Je nta mazi nigeze mbona, naciye ngenda nongera ndahaca ngaruka, nta mazi nigeze mbona. Ayo mazi boyazana tukaza turayakaraba. Twayumvise ko yateye, gusa igihari ni uko bodufasha bakazana ibikoresho bakadufashiramwo amazi n'amasabune tukadakaraba ku mwanya ku mwanya. Mwishirahamwe Semaburi ivugira abagwayi mu Burundi babona ko leta ikwiye gutorera umuti ico kibazo c'ubukene bw'amazi kuko isuku ridashoboka ahatagira amazi. Serge Nshuti ajejwe igisata co kumenyesha amakuru muri Semabo. Rero tugahimiriza abarundi bose ndetse n'abanyamahanga baba muri kino gihugu cacu ko bogerageza bakaza barubahiriza impanuro canke ingingo ziba zafashwe n'abajejwe amagara y'abantu. Kuri leta nayo turayisaba ko yogerageza mu bihingo itandukanye na cyane cyane nko mu bisagara aho usanga hari ubukene bw'amazi bakakwiragiza amatangi y'amazi kugira ngo aho bishoboka abantu benshi baza bararonka ingene baronka amazi yo gukaraba. Kuva ku karanda kemejwe na leta y'u Burundi ku igenekerezo rya 25 ukwezi kw'indwi uno mwaka wa 2024 ubushikiranganji bujejwe amagara y'abantu bumenyesha ko abarenga ku 100 aribo bamaze kwandura ku karanda, benshi nabo mu gisagara ca Bujumbura. Umushikiranganji ajejwe amagara y'abantu asaba uwo wese abonye ibimenyetso by'ako karanda kwihutira kuja kwa muganga kandi ko kuvugwa ari ku buntu. Ijwi ry'Amerika, Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Aha muri Amerika, Vice President Madame Kamala Harris yifatiye mu gahanga Donald Trump yahora ari President wa Amerika, akaba ari nawe mukandida President ku ruhande rwo mu mugambwe w'abarepublika. Mu kiganiro ciwe ca mbere yatanze kuri televiziyo ya Amerika CNN kuva yemeye kuzoserukira umugambwe w'abademokrate mu matora, Madame Kamala yanebaguye cane ivyumviro vya Donald Trump na cane kubijanye n'abimukira hamwe na politike yiwe kuri Israel. Inkuru yateguwe n'Ijwi ry'Amerika mu Congereza muyishikirizwa na Pierre Claver niyo nkuru. Kubw'icegera c'umukuru w'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika Kamala Harris harageze ko ico gihugu cibagira burundu intwaro ya Trump. Mu kiganiro cari kirindiriwe n'abantu benshi kuri CNN, Harris yatangaje ko Trump yagerageje gucanishamwo abanyamerika. Yabivuze ari mu rugendo rwo kwiyamamaza muri leta ya Georgia, imwe mu zikomeye mu bumanuko bwa Amerika. Kubw'uwo mukandida w'abademokrate ashira imbere umwumvikano muri politiki hamwe yotogwa mu kibanza c'umukuru w'igihugu, vyoba vyiza ashize muri leta yiwe umushikiranganje aturuka mu mugambwe bahanganye w'abarepublikani. Ku bibazo nkoramutima ashira imbere, Kamala Harris yavuze ko niyatogwa atazohagarika umugambi wo gucukura ingufu z'umuyaga nkuba urimwo ubumara, naho abakingira ibidukikije babigwanya. Kuri we Amerika irashobora kuhakura ubutunzi bukomeye. Harris yavuze ati, reka nsubire kubigaragaza, mu mwaka wa 2020 ndiko ndiyamamariza mu kibanza c'icegera c'umukuru w'igihugu sinigeze nanka umugambi wo gucukura ingufu z'umuyaga nkuba urimwo ubumara. N'ubu sinzigera nankiriza uwo mugambi. Ico gisata ni nkoramutima cane muri leta ya Pennsylvania irondegwamwo amajwi menshi kuko giha akazi n'amikoro ku bantu benshi. Kuvyerekeye abimukira, ingingo isanzwe ivugwa cane n'uwo bahanganya Donald Trump, Harris umugore w'imyaka 59 abona ko abinjira baciye mu nzira zitemewe n'amategeko bashobora kubangamira umutekano wa Amerika mu bikorwa vy'iterabwoba. Naho kare yarafise ingendo ihushanye n'iyo mvugo muri kahise, Kamala Harris wewe yijeje ko atacahindutse, ko n'ubu acizeye ko ihindagurika ry'ibihe ari ukuri kuhari kandi ko ari kibazo cihutirwa, ndetse ko Amerika ibwirizwa kugabanya ivyuka birungikwa mu kirere bikabangamira igisenge c'isi. Aha niho Donald Trump amufatira ko ari mahindagu. Trump avuga ko anyotewe kuvugana n'uwo yita mugenzi we, akamwereka ko yahinduye imvugo mu vyiyumviro vyose Harris ashira imbere. Yavyanditse ku rubuga rwiwe ngurukana bumenyi afatiye mu kiganiro kizobahuza itariki 10 z'ukwezi kuza kw'icenda. Kuva Joe Biden akuyemwo akarenge mu kwezi kw'indwi agasigira ikibanza Kamala Harris, Trump ntiyigeze ahagarika nawe kwifatira mu gahanga uwo bahanganye. Yanamwagirije ko yagize urukundo rw'abirabure ku mvo za politike. Aha Kamala Harris ntiyashatse kubivuga ko vyinshi, ahubwo yihutiye kuja ku kibazo gikurikira abanje kukanyuzamwo ati, niko yiyamira n'indirimbo yiwe ishaje. Nayo ku ntambara ya Israel hoho ntajya umunwa. Harris yavuze ati,
As I said then, I say today, Israel has a right to defend itself. We would. And how it does so matters. Nkuko namaze kubishikiriza, Israel irafise uburenganzira bwo kwivuna umwansi, ariko ku rundi ruhande abanyapalestina b'inzirakarengane baramaze kwicwa. Dutegerezwa gufundika amasezerano y'amahoro mu biganiro biriko birabera i Doha. Gucika ubu abahinga ntibarashobora kwerekana ukunzwe kurusha uwundi hagati y'umukandida w'abademokrate Harris n'umurepublikani Trump, gusa bavuga ko Harris arusha icizere Biden. Bose baracateza amaso co kimwe ku mareta akomeye nka Georgia izo bazojamwo mu kwezi kw'icumi ari nako kwezi amatora azoberamwo. Ico bikoze Trump yaragiye kuwa kane uheze muri Michigan. Pierre Claver n'inkuru ku bw'ijwi ry'Amerika. Ijwi ry'Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Turabandanya n'ibiganiro vya kano kanya. Tubandanirize rero ku kiganiro Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kwijwi ry'Amerika. Ni kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu, kuva isaha 7 gushika isaha 7 n'igice z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Itariki ya 30 z'ukwezi kwa munani ni umunsi wahariwe abashimutwa bakaburirwa irengero. Impuguke z'umuryango w'abibumbye zashyize ahagaragara itangazo rihuriweho risaba abarebwa n'icyo kibazo bose gushyira hamwe imbaraga zabo kugira ngo bafashe abashimutwa bakaburirwa irengero kugira ngo uburenganzira bwabo bwubahirizwe nk'uko biteganywa n'amategeko mpuzamahanga cyangwa se ya buri karere k'isi. Mu Rwanda, umuryango wa Uziel Ntakirutimana wo mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Boneza uramutabariza ushaka kumenya irengero rye. Hashize icyumweru atwawe n'abantu bambaye imyenda ya gisirikare. Inkuru irambuye Eric Bagirubusa. Tuganira na Madamu Eliana Mwarakoze wo mu mudugudu wa Rusororo mu kagari ka Remera mu murenge wa Boneza, yavuze ko atarabona umugabo we kuva mu ijoro ryo ku itariki ya 21 z'uku kwezi. Uyu mugore yatubwiye uko byagenze n'abamutwariye umugabo. Araje baramujyana ari saa 3:30 z'ijoro, nuko baratubwira ngo bamujyanye ku karere. Batubwira ikintu bamujyaniye, twageze ku karere turamubura, tugera kuri ribu ya ikave turamubura, amakirizo yose twarashatse twaraheze. Yatwawe na bande se? Twabonaga ari abantu bambaye ibya gisirikare. Uyu mubyeyi agahamya ko kuva umugabo we Ntakirutimana yashimutwa atahwemye kumushakishiriza ahashoboka hose. Nabaje kujya ku murenge, gitifu nawe numva mbwira ngo agiye kunkurikiranira, mbonye bitinze ndajya kuri ribu Kayove, naho baravuga ngo bagiye gukurikirana bazambwira, bose bakambwira ngo bazakurikirana, ariko nahamagara ngo ntabwo bari bamenye irengero. Abasirikare harya muri Magaba nagezeyo barambwira ngo bagiye kunkurikiranira, nahamagara ngo ntabwo turahamagara, ngo none uyu munsi bambwiye ngo barahamagara nyuma ya saa 6 ngo baraza kumbwira na n'ubu. Mwarakoze avuga ko muri uyu mwaka mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi, abaturage baturanye baketseho umugabo we ibyaha byabereye mu gace k'iwabo mu Rutsiro. Uko abisobanura avuga ko umugabo we yabiburanye inkiko zikabimugiraho umwere. Ijwi ry'Amerika rivugana na Bwana Patrick Munyamahoro Muhizi uyobora umurenge wa Boneza yatwemereye ko umuryango wa Ntakirutimana wamwituye umugezaho ibyishimutwa rye. Kubera ko n'ubundi yari asanzwe agenda akamara iminsi ngira ngo ubushize yaragiye amaraye igihe kirekire aza kugaruka. Yajyaga mu nzego z'umutekano? Yari yaragiye Kongo aragaruka. We naramuvugishije rwose, yaragarutse hari ambwira ko yakekwagaho jenoside, aragenda ariko yari azi ko gihari, aragaruka, yagiye nk'inshuro nk'ebyiri. Ayo makuru rero bayangejejeho nibyo nkirimo nshakisha kugira ngo nanjye menye aho ari, ariko ntabwo turamenya amakuru ye neza. Uyobora umurenge wa Boneza avuga ko Ntakirutimana atagizwe umwere ku byaha bya jenoside akekwaho, ahubwo ko yabaye afunguwe by'agateganyo mu gihe cy'iminsi 30 urubanza rutaraburanishwa mu mizi. Ntabwo ari ukugirwa umwere, ahubwo yaburanye ifungwa rinyuranyije n'amategeko. Yaburanaga ifungwa iminsi 30. Ibyo yaburanye arabitsindira kuko bavuga ko yari yafashwe nyine mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ariko ntabwo bagiye ofo y'ikibazo. Ku ruhande rwa Madamu Mwarakoze agasaba ko bamushimutiye umugabo bamukura mu gihirahiro bakamumenyesha irengero rye. Icyifuzo ni
nuko nyine twebwe twamenya ahantu aherereye tukavuga tutenda cyangwa se yarapfuye. Ikibazo nuko nyine twabuze irengero, icyo kibazo twagize. Bibaye ngombwa wenda mukankurikiranira nkaba mwamenyera ahantu ari, wenda mukambwira. Ijwi rya Amerika rivugana na Bwana Confiance Ntakirutimana, umwe mu basore babyawe na Uziel Ntakirutimana, yatubwiye ko mu biganiro yagiranye n'ubuyobozi bw'umurenge wa Boneza ndetse n'ubuvugizi bw'igisirikare mu Rwanda bamwizezaga kumuha amakuru y'aho se umubyara aherereye. Mu kiganiro kirambuye Ijwi rya Amerika ryagiranye na Munyamahoro Muhizi, gitifu wa Boneza, biroroshye guhita wumva ko yabazaho umwe mu baturage ayobora aherereye. Aha yahumurizaga umuryango we awusaba gushyira imitima mu gitereko. Iyi kibazo kimeze nka kuriya biri mu nzego z'ubutabera, kubera iki batabasha kwihangana ngo ubutabera bubanze bukora akazi kabwo? Bo barumva umuntu wabo yarapfuye se? Twarabasobanuriye. None se mubabwira aho aherereye? Nose umuntu uri mu butabera, ubwo ikindi wakenera kirenze icyo umuntu umwe aje agatwara umuntu wagira ikibazo, ariko umuntu umwe, babiri, batatu barambwiye ngo ni abantu batanu. Naburiya ni abantu batanu, nta kuntu baza ngo batware umuntu umwe, kandi mubona musanzwe muzi, mubona ko ari abasirikare cyangwa se niba ari inzego z'umutekano. Ni mworoshye, njye sinari nahari, dumuduha umwanya tumushake. Nibyo twari tukirimo rero, kumva deja bumva panike yarabaye. Njye nabwe nta bacengezi dufite mu gihugu, nta bantu bibisha intwaro dufite mu gihugu. Niba baratwawe n'inzego z'umutekano, nimureke dukurikirane. Ndanababwira noneho, reka mbaze noneho RIB, turaganira na RIB. Rero mu by'ukuri niba duha umwanya, ni njyewe ahubwo ufite ikibazo kubarusha. Unose umuturage ngiye yagenda ngaceceka. Nibashira umutima hamwe, nibaturekera ikibazo, dukurikirane tumenye aho umuntu ari. Rwose umunsi nabimenye, nanjye bwanye nabajyana nzamubereka. Ku isaha ya saa saba zo kuwa gatatu w'iki cyumweru, Ijwi rya Amerika ryahamagaye mu buvugizi bw'igisirikare cy'u Rwanda. Bakimara kumva ikibazo twashakaga kubabazaho, bahise badukupiraho telefone badusaba kubohereza ubutumwa bugufi. Kugeza dutangaza iyi nkuru ntacyo bari bakadusubijeho. Ijwi rya Amerika ryanahamagaye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB. Twahamagaye Bwana Thierry Murangira uvugira urwego ntibyadukundira. Uyu nawe ntiyasubije ubutumwa bugufi twamwoherereje. Iyi nkuru tuyitangaje nyuma y'iminsi 2 gusa tubagejejeho indi nkuru ku mugabo wo mu karere ka Gasabo, Francisco Saveri Mutuyemungu, waburiwe irengero. Kubw'imiryango iharanira iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu, si rimwe si kabiri abantu babura babo bikarangira bagaragaye ko bafitwe n'inzego z'umutekano. Umuryango Human Rights Watch ufite icyicaro cyawo muri Amerika bakunze gutunga agatoki ubutegetsi bw'u Rwanda ko bunyereza bene gihugu mu buryo bunyuranije n'amategeko. Ni ingingo u Rwanda rwamaganira kuri gihe cyose izamuwe. Bagira ubusa, Ijwi rya Amerika i Kigali. Mukomeje kumva amakuru y'iwanyu mu ntara ku Ijwi ry'Amerika. Mu Burundi umwaka w'amashuri uzatangira kuwa mbere w'icyumweru gitaha. Hirya no hino mu gihugu ababyeyi baregeranya ibikoresho abanyeshuri bakeneye. Bamwe ntibiborohera kubera ko ibiciro by'ibikoresho by'ishuri byiyongereye. Abatuye mu kigwati cya Mutambara mu Rumonge baravuga ko ubukene bubugarije butazatuma babona ibikoresho bikenewe. N'inkuru Ijwi ry'Amerika yabateguriye yifashishije inshuti zayo mu Burundi. Muragizwaho na Thierry Vendayishimiye. Turumva tubisenga Imana kubera hariho umuntu yatubwiye ngo n'inyuma ya Karabaye ngo Imana irakora, rero tukoresha ukwizera. Uwo ni umwe mu babyeyi bateshejwe izabo n'umwuzure w'ikiyaga Tanganyika, ubu akaba aba mu nzu y'ihema ku Mutambara wa Rumonge, aho yariko yishura umukunzi w'Ijwi ry'Amerika ko yihebuye ko atazoshobora kuronka ibikoresho by'abana biwe buca batangura ishure. Ico gihe yari kumwe n'umwana wiwe yiga mu mwaka wa 3, afise abandi babiri, umwe yiga mu w'indwi uwundi mu w'umunani. Yasiguye uko ubuzima bwifashe muri kino gihe umwaka w'ishure wimirije gutangura. Ubwo tuhabaye no kuri tuhabaye ku kibazo kinini, inzara, ubukene, eka nta kuntu mbona urumva gira twibereyeho kubw'Imana gusa yonyene. Ubwo bukene nabwo butegwa nuko abo bateshejwe izabo n'umwuzure wa Tanganyika ataho barima bafise, ntibadandaza kandi nta myuga yobatunga bariko bararangura, naho borima babanje gukebesha ntibaharonka. Uyu mukenyezi yari yabajije bamwishura bati n'ubu nyanditse isaha nariko mbaza uwundi mukenyezi ngaha ndamubaza nti wewe wabaye ino muraturangira aho twoseka naho ba mu bigazi dufume turima yampakaniye tinaze ntaho menyereye tuhakura mwande
ntawuhaduha. Tubajije ukugene bariko baritegurira kurungika abana ku ishure, uyu mukenyezi afise abana 4 biga yagize ati kaze nta na kimwe bakaze ntavyo numva mu mutwe wanje kuko hajya kwitegurira ikintu uba ubona n'ikintu intambwe ugezeko, none kugera uno munsi iyo ntambwe zewe ntayo mbona kuko no kurya ni ikibazo n'isida. Nta kundi rero numva umenga ndiko ndavyitegurira kuko navuze nti ivyo Imana izokora nivyo nyene nivyo tuzoyakira. N'abana b'abanyeshure baba muri ico kigwati bari mu mwiheburo. Uyu n'uwiga mu mwaka wa 5 w'ishure shingiro. Naca nditegura kubona amakaye ndabona na birato na uniforme ndabona. Abavyeyi bagiye kubirondera sizi ko bazobironka. Bamwe muri abo bavyeyi barizeye ko Imana izobafasha bakaronka ababaha ibikoresho by'ishure. Abandi nabo bati tuzoba turabagurira amakaye 2 bongere ko ayo bakoresheje mu mwaka uheze agisigaranye impapuro nkeyi. Uwundi muvyeyi we ntabona uko azobigenza. Nihagera gutangura amasura atana kimwe bafise no kwicara muhira nta kundi, kandi abana nabo bagaca bakuraho ingeso mbi, kuyerera, kwangara kubera batagiye kwisure. Urongoye komine ya Rumonge Auguste Minani amenyesha ko ikibazo c'abo bavyeyi basaba gufashwa kugira ngo bashobore kurungika abana babo ku ishuri akizi. Yizeza abo bavyeyi ko batazoronka ibikoresho babihawe n'amashirahamwe komine izobasahiriza, ariko aratanga impanuro kubahora bahabwa ibikoresho by'abanyeshure. Twoshimeka cyane dusaba bene igihugu ko iyo bahawe amakaye kuri we yakoresha kuyaha abana kugira ngo baje kwiga ntibasubire. Twabonye umwaka uheze aho usanga baje kuyadandaza hakuyashira abana, ukabona umuntu hawe amakaye n'ishirahamwe iri akaza gusaba irindi shirahamwe bakabigira nk'urudandazwe. Iyo ngendo rero mbi turasaba ko itosubira kubonekeza uyu mwaka. Kw'isoko nkuru ya Rumonge ibiciro by'amakaye biteye umwihebura abavyeyi ko batazoshobora kugura amakaye akwiye abana bose bari mu mashure. Uyu numwe twahuriye aho bagurisha amakaye. Ibiciro vy'amakaye vyaraduze cyane ku rugero rwo hejuru, ahubwo birateye n'ubwoba turiko turavyitegereza. Twumva agahinda umwe karaduhindanye n'abanyeshuri bagiye kuja kw'ishuri muri uno mwaka. Byatubereye ikibazo rwose bikomeye. Ngaruka nuko tubona abana benshi bamwe nk'abadafise amanota meza umenga tuzobagabanya tubakuremwo kw'ishuri, hasigare twigisha bo tubona bafise amanota meza. Aho kw'isoko mu Rumonge ikaye y'impapuro 100 yahora igurwa amafaranga 2,000 mu mwaka uheze ubigeze ku mafaranga 3,500. Iyi mpapuro 60 ubigurwa 2,000 kandi mu mwaka uheze itarenze amafaranga 1,200 y'amarundi. Iyo duga ry'ibiciro abadandaza basigura ko riva kwitituka ry'ifaranga ry'u Burundi, ubukene bw'ibitoro bituma kwiyunguruza no kunguruza ibyo uranguye biduga. Ikiganiro c'abakenyezi, aho abagore bavuga ubuzima bwabo n'imibereho yabo n'ingene bafasha imiryango yabo n'uko biteza imbere ubwabo. Ikiganiro c'abakenyezi ni kw'Ijwi ry'Amerika. Mu ntara ya Kivu ya ruguru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abagore bahunze intambara baturuka muri za teritwari za Masisi na Nyiragongo bahishemo gukora ubuhinzi kugira ngo bashobore kwitunga. Bishyize hamwe abaturage babaha amasambu. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Jimmy Shukani Bakomera yarabasuye. Aha turi ni muri grupe ya Rusayo ibarizwa muri sheferi ya Bukumu muri teritwari ya Nyiragongo. Aka gace kari muri tumwe tugize iyi teritware gatunzwe n'ubuhinzi butandukanye burimo ibirayi, ibishyimbo, imyumbati, ibijumba n'ibigori. Muri aka gace kandi hakorerwa ubworozi butandukanye burimo ubw'ingurube, ihene n'intama. Inka zo ziracyari nke cyane ugereranyije n'andi matungo yorowe ahangaha. Aka gace kandi kazengurutswe n'ubwinshi bw'inkambi, dore ko nariho habarizwa inkambi ya Rusayo icumbikiye impunzi ziganjemo izaturutse muri teritwari ya Masisi n'igice kimwe cya teritwari ya Nyiragongo. Ubwo twazamukaga twerekeza muri aka gace twagiye duhura n'urujya n'uruza rw'abantu bajya mu mirima guhinga. Aba biganjemo impunzi. Uyu ni Madamu Rahabu Kahindo, impunzi yaturutse Ishasha mu teritwari ya Masisi, dusanze yikoreye umutwaro w'ibiti by'imyumbati. Nenda kushamba. Ubu njyewe ngiye guhinga nk'uko ubibona nikoreye ibiti by'imyumbati. Nshaka kugira ngo ndebe ko umuryango wanjye wabaho neza, kuko kwicara mu nkambi ntacyo bimaze. Ubu ningeraho ndatangira akazi. Impamvu mpisemo kwikorera ibiti by'imyumbati ni ukubera ko isombe nazo zisigaye zarahenze muri Goma. Ubwo rero ibi biramfasha njyewe kuko iwacu ntitukigerayo tena.
Tukihagera twasanze itsinda ry'abagore bahunze intambara barimo guhinga abandi batera imbuto. Abo banyekongokazi bavuga ko bahisemo gukora ubuhinzi nyuma yo gusanga ubuzima bumeze nabi mu nkambi z'impunzi, cyane ko batakibona ubufasha buturutse kuri leta ya Kongo n'abaterankunga batandukanye. Twebwe hano tureba turi impunzi, twabonye ubuzima bubaye bubi mu nkambi, duhitamo kwishyira hamwe dukora ubuhinzi. Twaraje ahangaha muri Nyiragongo dusaba abaturage basanzwe bafite imirima baduha ku mirima. Nk'uko ubibona ahangaha turahinga imihoko, ibijumba, ibishyimbo ndetse n'ibigori. Ibyo byose rero tubikora kugira ngo imiryango yacu ibeho neza. Ubuhunzi nibwo bwatumye dutekereza dutyo. Twabonye turambiwe imfashanyo kandi nazo zitazira ku gihe, niho twahisemo kwishyira hamwe ngo duhinge. Ibi twabikoze kugira ngo turebe ko twabona n'amafaranga make yo gufasha imiryango yacu. Aba bavuga ko kuva aho bafatiye icyemezo cyo kuva mu nkambi bagakoresha amaboko mu gutunga imiryango yabo, batagitega amaboko ku mfashanyo iva ku miryango itegamiye kuri leta. Nubwo barimo kugerageza kwiteza imbere, bavuga ko bagikeneye ubufasha butandukanye buturutse kuri leta n'abafatanyabikorwa bayo mu rwego rwo kugerageza kurwanya inzara mu nkambi z'impunzi. Barasaba leta kwita ku kibazo cy'umutekano bagasubira iwabo mu cyaro kuko barambiwe ubuzima bwo guhunga. Sasa tunateseka, tunaomba msaada kubakuu. Nubwo turi gukora ubu buhinzi ariko tubayeho nabi cyane kuko nta wishimira kuba mu nkambi z'impunzi. Niyo mpamvu dusaba ubuyobozi n'inzego zose za leta ngo zidufashe, wenda zirebe ko zagarura umutekano wacu, ariko mu gihe tugitegereje ko umutekano ugaruka barebe uko badufasha ubu buhinzi bwacu bugende neza. Nibyo natwe turababaye cyane kubona dukora ubuhinzi. Reba nawe ahangaha turi guhinga ni ku mabuye, nubwo turimo kubikora ariko ntabwo twishimye. Inzara niyo ibidutera. Ubwo rero nimba kudufasha batabishoboye bagarura umutekano wacu. Batusaidie kwanza banyamanzishe bile. Nubwo hari amatsinda yishize hamwe mu gukora ubuhinzi, hari bamwe mu mpunzi batabonye uburyo biyungana bagenzi babo mu matsinda kubera ko batabashije kubona igishoro kimwe n'abandi. Ababo icyo bakora ni ugukorera ku mibyizi ya buri munsi bagahahira ingo zabo. Uyu ni Mukamana Ronia, umukecuru uri mu kigero cy'imyaka hafi 70. Tumusanze ahingana bagenzi be. Hano ndi gukorera abandi kugira ngo ndebe ko nabona utwo kurya, kuko turi guteseka mu nkambi, ntacyo turi gufata, turi impunzi. Kugira ngo turye nuko twakorera abandi, niho turi kubona utwo kurya twaburebure natwo tutaduhagije ariko tukabona bwacu. Irya Amerika yagerageje kumenya nimba hari icyo ubuyobozi bukora mu gufasha aba bagore ariko ntibyadukundiye. Jimmy Shukrani Bakomera, Ijwi rya Amerika, Igoma. Ni hano dusoreje aya makuru y'iwanyu mu ntara, mwakoze kudutega amatwi. Dukomeje kandi gahunda yo gusigasira umuco karande n'ururimi gakondo, dore umugani uyu munsi: umushumba gito akuragirira inka mu manga. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana. Ijwi rya Amerika nino ngaha duce tuba turabangiriye igice ca mbere c'ibiganiro n'amakuru vya kino gitondo. Mwari mwabiteguriye mwongera mu bishikirizwa na Diane Ninahazwe, yakoze Nadia Taha, twari kumwe muhinga bw'ivyuma. Reka tubikebanure twifuriza kubandanya muranirwa mu manyu no mu vyanyu. Nitwasize mwenyene, twasigaranye bagenzi bacu bo mu kiganiro c'umuziki kugira ngo babasusurutse biciye mu ndirimbo zitandukanye. Ahanje turaza kongera amakuru igihe c'isaha 12 ku mugoroba, n'amakuru ngiye kubategurira aza kwa yibanze kuyavugwa mu karere k'ibiyaga binini ariko nazo bagezweho ico gihe ijyanye no ku isi. Mu kurindira mururanirwe.